7 powodów, dla których warto uwielbiać słońce. Po pierwsze, słońce dodaje energii i poprawia nastrój, nic nie poprawia humoru tak jak promienie słoneczne na twarzy. Po drugie, dzięki słońcu nasza skóra produkuje witaminę D, która jest niezbędna dla zdrowia. Po trzecie, słońce sprawia, że świat staje się piękniejszy, wszystko wygląda lepiej w blasku słonecznych promieni. Po czwarte, to doskonały pretekst do spędzenia czasu na świeżym powietrzu, spacer, piknik czy po prostu leniwe popołudnie na tarasie. Po piąte, słońce pomaga w regulacji snu, dzięki niemu łatwiej nam zasnąć i wstać rano. Po szóste, promienie słoneczne mają działanie antydepresyjne, to naturalny sposób na poprawę samopoczucia. I w końcu, słońce sprawia, że czujemy się bardziej pozytywnie i pełni energii. Zachęcam Was do obserwowania mojej strony, gdzie znajdziecie więcej inspiracji i pozytywnych treści. Waldemar Wierzycki.